Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv, zeiz mienh maiv Ziouv nyei fangx-zeic. Weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh, zuiz bun mbuo caux Ziouv gaeqv jienv, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, haih lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaaix, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic. Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv guangc mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh hnamv haih lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Lungh ndiev nyungc-nyungc maaih lauh jiex nzengc, mba'hnoi nyei jauv maaih lauh zungv muangx. Kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem haaix. Kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih gorx-youz. Mbuo juangc ziangh maengc lomh nzoih nanv jienv mbuo mingh, borngz naanc zingh jomc ga'naaiv, maaih noic juangc diev. Tov bun mbuo nyei zien hnamv camv faaux, yietc liuz yietc seix. Bun meih caux yie maiv bun gorx-youz hnamv dingc meih haic. Tov fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv borngz nyungc-nyungc sic, tov Ziouv dorh jauv. Tov zien hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei hnyouv, ziux gouv jienv mbuo, maiv bun gorx-youz hnamv dingc meih hnangv. Tov ceix mbuo nyei ziangh maengc gan Ziouv nyei waac, gan Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh dorh jienv mbuo yangh gan Ziouv mingh, yangh gan Ziouv mingh, bun mbuo hmuangv doic lomh nzoih sou wuonh gapv jienv yietc liuz, gapv jienv yietc liuz. Maiv gunv kouv naanc yaac maaih gorx-youz hnamv dingc meih hnangv. Mbuo weic mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, zoux Ziouv yaac zoux Hungh, dorh jienv mbuo nyei jauv, dorh jienv yie mbuo maengc, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo duqv baengh orn nzuonx taux naaiv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv yiem naaiv baaux nzung ceng Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi nyungc-nyungc zoux horpc Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv dorh Ziouv nyei waac se benx Ziouv nyei doz dorh daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo dauh dauh haih souv wuonv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh, se dongh Ziouv ganh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz zoux hungh, yietc liuz zoux yie mbuo daux gaux nyei dorngx, tengx yie mbuo dauh. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo dauh dauh yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei dorn-jueiv, bun yie mbuo maiv gunv hlo fai gox lunx, yietc zungv benx Ziouv naamh nyouz. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, nyungc-nyungc zungv bangc Ziouv nyei en, bangc Ziouv nyei qaqv hnangv. Laengz zingh haic Ziouv oc. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngc nyei zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh hnamv maiv camv yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi ziux luangc nyei jangx. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv maaih lamh hnamv zuov baac hoic ziux. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih gorx-youz maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mienh. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih gorx-youz maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mienh. Ih hnoi yie gorngv taux Janx nyei hoc-dauh, Janx nyei waac gorngv the importance of marriage. The importance of marriage oc, jaa nyei jienv. Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc oc. Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi jienv, mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic wuov PowerPoint oc. Liuz PowerPoint yiem Janx nyei waac weic zuqc yie oix bun lunx deix baan ninh mbuo mv nangc hiuv duqv mienh waac ndongc haaix longx nor, ninh mbuo haih doqc jienv, ninh mbuo yaac haiz deix ninh mbuo haih doqc jienv nor, ninh mbuo haih hiuv duqv. Naaic jienv nyei hnangv nor bun taux mbuo oc. Liuz nor hnangv nor, Janx nyei hoc-dauh ih hnoi yie gorngv taux gorngv the importance of marriage. Liuz jaa nyei jienv oc. Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc, Hebrews chapter 13 verse 4. Sorng mbuo maaih Ging-Sou deix nor mbuo koi daaih liuz mbuo juangc jienv mangc jienv, yie doqc liuz mbuo mangc jienv hnangv nor. Liuz Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Aengx maaih yiemc Ging-Sou naaiv, Singx Nzung Sou 127 zaang da'yietv yiemc gorngv, Solomon ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv maiv zeiz Ziouv zoux biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Se gorngv maiv zeiz Ziouv zuov zingh, zuov zingh nyei mienh maaih njormh mv baac maiv lamh longc. Ninh gorngv eix leiz naaic cuotv liuz Tin-Hungh ceix mbuo nyei hmuangv doic, ceix mbuo nyei jaa naaic, mbuo mv haih ceix nyei, mbuo mv haih zoux. Weic naaiv mbuo zuqc gorngv ceix jaa ei Ziouv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, mouz laanh mienh mbuo zuqc taaih dorng jaa nyei leiz nor, mbuo gorngv taux gorngv taaih joux waac naaic jienv nyei bun mbuo. Liuz nor hnangv nor naaic mbuo ndaangc mbuo doqc naaiv oc, ih hnoi nyei hoc-dauh gengh jienv haic bun taux mbuo. Weic zuqc se gorngv oc mbuo oix maaih wangc siangx nyei jaa, haih se daaih haih maaih wangc siangx deic-bung. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv oc, weic naaiv jienv nyei bun taux mbuo deic-bung nyei mienh, mbuo lengc jeiv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc, bun mbuo nyei jaa haih wangc siangx. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo lauh haic oc, mbuox mbuo gorngv ih hnoi naaic benx jienv nyei hnoi bun mbuo hoqc taux jaa nyei jauv. Se gorngv mbuo duqv wangc siangx nyei mienh nor, wangc siangx jaa, mbuo aengx daaih hoqc taux bun mbuo jaa gauh wangc siangx deix. Mv wangc siangx jaa mienh oix zuqc daaih hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix naaic mv gunv taux gorngv Yesu Giduc ganh daaih zunh, mv baac ninh zungv daaih mv daaih muangx. Weic naaiv korv-fiqv nyei yaac korv-lienh nyei oc taux jaa jauv. Mv baac ndaangc mbuo hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih hnoi, Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh meih. Hnangv Ziouv nyei waac mengh nyei gorngv taux, cuotv liuz Ziouv liepc biauv, cuotv liuz Ziouv liepc jaa, cuotv liuz Ziouv ceix jaa, yie mbuo naaic mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc za'eix haih zoux. Meih ganh nduqc dauh hnangv haih yienc mienh nyei maengc, meih ganh nduqc dauh hnangv haih yienc jaa nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo jaa nitv fatv meih, yie mbuo se haih jaa jiu tong doic yiem jaa naaic. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv jaa gengh jienv haic weic zuqc ziex diuc jauv. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo hiuv duqv taux gorngv zoux haaix nyungc yie mbuo nyei jaa se jienv. Maaih deix yie mbuo dorng jaa daaih lauh haic aqv. Maaih deix yie mbuo zoux gorx benx janx nyei waac heuc complacent. Yie mbuo zoux gorx guenx mi'aqv, yie mbuo hnoi-hnoi buatc yie mbuo nyei jaa, buatc yie mbuo nyei auv, buatc yie mbuo nqox yiem jienv wuov nyei, yie mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac haih jangx mv jienv mi'aqv nor bun taux doic. Mv baac bun ih hnoi bun yie mbuo haih fingv jiez daaih, bun yie hnyouv haih nzang jiez daaih, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi dongh yie mbuo maaih qangx yiem naaiv seix zaangc gengh benx jienv haic, weic zuqc dorng jaa se yiem naaiv baamh gen nduqc nyungc hnangv, yiem mv norm seix hnangv, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo mouz laanh mienh gengh hiuv duqv naaic jienv haic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie gorngv nyei, weic bun haiz nyei mienh haih bieqc hnyouv taux liuz haih ceix ninh mbuo nyei jaa, weic zuqc Ziouv nyei waac hnangv haih hnangv nor zoux. Mv daan hnangv, bun ninh mbuo hnyouv haih fingv jiez daaih, haih zuqc taux ninh mbuo hnyouv liuz bun ninh mbuo haih nyie jiez daaih, bun ninh hiuv duqv gorngv, o, yie ndongc haaix jaa ndongc haaix jienv bun taux yie nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jaa se jienv. Jaa se jienv oc, lengc jeiv nyei sienx Yesu nyei mienh, jaa se jienv haic weic zuqc haaix nyungc? Jaa naaic bun cing taux, mbuo nyei jaa naaic bun cing taux nyungc-nyungc nyei jiu tong. Se gorngv mbuo nyei jaa mv maaih jiu tong naaic, dieh nyungc naaic aqc duqv maaih jiu tong mi'aqv. Mv daan naaiv oc, jaa se jienv weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc dorng jaa mienh lengc jeiv sienx Yesu nyei mienh. Mbuo gorngv taux dorng jaa naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh, longc sienx Tin-Hungh mienh oc. Yie gorngv taux ih hnoi lengc jeiv nyei hnangv nor, Nzamc Leiz-Latc Sou da'cietv zaang da'faam yiemc taux da'luoqc yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang 14 yiemc taux 15 yiemc, lengc jeiv gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh longc sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc zaangc mienv caux, you know, zaangc Tin-Hungh naaic, yiem hmuangx yiem njang naaic, mv maaih haaix nyungc da'goih, mv maaih haaix nyungc haih jiu tong oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, i dauh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo juangc jienv laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh oc. Liuz mv daan caux Tin-Hungh hnangv, caux doic. Zinh ndaangc mbuo gox m'baan mienh, mbuo gorngv mbuo mv laengz ngaengc waac, mv baac mbuo daaih gorngv ziangh naaic, mbuo daaih laengz longc oc. Sorng mbuo mv laengz longc mienh daaih gorngv ziangh, mbuo daaih gorngv yie mv longc. Mv baac mbuo laengz nyei weic zuqc mbuo mv gorngv taux oc, mbuo mv gorngv mbuo mv laengz fai laengz fai oc, weic zuqc mv ko lo daaih benx longc, daaih benx mbuo laengz ngaengc waac. Gorngv i laanh mienh benx yietc laanh, juangc hnamv, juangc hnyouv, juangc hingh, mbuo hnangv nor zoux oc. I hmuangv mienh hnangv nor, mbuo laengz jienv hnangv nor weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, i hmuangv naaic mbuo juangc jienv hnamv, juangc jienv hnyouv, juangc jienv maengc. Mv gunv maaih haaix nyungc oc, mbuo juangc jienv hingh, juangc jienv diev, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. I hmuangv nyei laengz ngaengc waac hnangv nor, weic naaiv benx jienv nyei jauv. Jaa se jienv oc, weic zuqc jaa naaic benx yietc nyungc dongh Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Tin-Hungh oc, ninh zeix m'jangc zeix m'sieqv daaih oc, bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv. M'jangc maaih ninh fangx zeiv, m'sieqv maaih ninh fangx zeiv oc, bun deix i dauh mienh naaiv, laanh haih ceix laanh, laanh haih fu-sux laanh, laanh haih tengx laanh, laanh haih juangc jienv oc, mv daan hnangv, juangc jienv maaih fu'jueiv. Weic zuqc ei Ziouv nyei waac hnangv nor ceix hmuangv doic. Weic zuqc nduqc nyungc hnangv, yiem mbuo nyei maengc naaic, fu'jueiv naaic nduqc nyungc hnangv dongh haih maaih yietc liuz oc. Nduqc nyungc hnangv dongh mbuo haih dorh jienv caux mbuo yietc liuz yiem. Se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, fu'jueiv naaic nduqc nyungc hnangv haih caux mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv oc, jaa se jienv weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh longc dorng jaa nyei mienh laanh zorc laanh, laanh njaaux laanh, laanh daav laanh, laanh tengx laanh oc, mbuo haih zuangv Yesu Giduc. Maaih haaix dauh haih njaaux meih oc? Se gorngv meih auv haih njaaux meih, meih nqox haih njaaux meih, maaih haaix dauh haih njaaux duqv meih? Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo mienh naaic, mbuo nyei naaic, mbuo naaic selfish oc, mbuo baamh mienh naaic, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnamv naaic, mbuo mv oix mienh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo, mbuo mv oix zipv haaix nyungc. Mv baac mv dauh mienh naaiv ninh hnamv gorx mbuo caux mbuo naaiv juangc mingh juangc hingh juangc hnamv juangc ziex nyungc naaiv. Sortv mv dauh mienh mv haih mbuox duqv mbuo, haaix dauh haih mbuox duqv? Mv dauh mienh mv tengx duqv mbuo, haaix dauh haih tengx duqv? Hnangv yie gorngv nor, maaih ga'naaiv naetv jienv meih hmien mv baac mv zeiz meih auv meih nqox naaic, maaih deix mienh buatc mv baac ninh mv gorngv taux. Ninh corc baan mv duqv meih buangh zuqc nyei sic, mv baac meih nqox hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo laanh, mbuo laanh laanh mienh oc, maaih hnyouv m'jangc dorn oc, mbuo maaih hnyouv zoux nqox oc, m'sieqv dorn mbuo maaih hnyouv zoux auv oc, dongh Tin-Hungh oix mbuo benx nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc mbuo zoux naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo dorng jaa daaih bun mbuo a'hneiv hnangv. Maaih longx sic a'hneiv lorqc, mv baac mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang ziux taux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv benx nyungc fuqv oc, bun taux mbuo nyei auv, bun taux mbuo nqox, weic mbuo aengx taux Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei jaa. Wangc siangx caux henv nyei jaa naaic mv zeiz ca'bouc oc. Gorngv taux jaa jauv naaic, mbuo gorngv taux naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh zien nor weic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo oc. Mv baac mv zeiz ca'bouc nyei. Mbuo buatc deix i hmuangv mienh naaic, buatc haaix zanc ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei, buatc ninh mbuo gorngv waac buatc longx, naaic mv zeiz ca'bouc gorngv naaic ninh mbuo maengc longx haic. Naaic ninh mbuo zuqc maaih nyungc nyei zoux haaix nyungc oc, wuov zuqc mbuo zaah taux hnangv oc. Dorng jaa mienh aqv, yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo zuqc ginv daaih oc, oix zuqc maaih nyungc ginv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ginv daaih ei jienv Tin-Hungh lingc. Weic zuqc haaix nyungc oc, oix zuqc njiec qaqv, njiec za'eix, njiec ziangh hoc, njiec buonv, njiec ziex nyungc nyei ceix norm jaa oc. Sorng mbuo hiuv duqv jienv naaic, mbuo zuqc hnangv nor longc ziangh hoc. Maaih deix mienh longc ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, longc ziangh hoc zoux ziex nyungc jaaix gorx, ziex nyungc camv gorx, mv baac longc ziangh hoc zoqc gorx ceix jaa caux ninh mbuo auv, caux ninh mbuo nqox. Jaa naaic jienv oc, se gorngv mbuo longc ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh oc, se gorngv mbuo zueiz jienv nor mangc TV oc, 3, 4 mong mv baac haih duqv nyei, weic zuqc naaic jienv gorngv bun ninh mbuo oc. Mv baac caux ninh mbuo auv, caux ninh mbuo nqox naaic gorngv waac fai zoux haaix nyungc naaic mv maaih ziangh hoc weic naaic. Naaic mv zeiz nyei, weic zuqc naaic mbuo jienv dorngc mi'aqv. Lunx nyei jaa naaic mbuo maaih camv gorngv ziangh hoc. Yie mbuo lunx naaiv kov dorng jaa daaih duqv 10 lengh hnyangx nor, yie mbuo maaih camv gorngv mangc taux mbuo gox m'baan ziangh hoc. Mv baac mbuo gox m'baan mienh yaac fih hnangv nyei oc. Gox daaih naaic mv zaih, corc mbuo maaih qiex ziangh hoc naaic mv gaengh zaih bun mbuo. Mbuo corc mv zaih bun mbuo hoqc jienv ei jienv Tin-Hungh camv jienv mingh, zuangv jienv Tin-Hungh camv jienv mingh, bun mbuo nzuonx seix duqv hnangv Janx nyei waac gorngv hnangv yietc dauh mienh yiem Caleb nyei maengc oc. Nzuonx seix duqv taux daauh taux mueiz, sienx wuonv taux daauh taux mueiz, benx nyungc jaa bun taux mbuo. Weic naaiv gorngv, o, yie gox aqv, gorngv taux ceix jaa fai bun jaa nyei jienv naaic, zaih bun yie mingh loh, mv zaih oc. Meih maaih qiex corc maaih jaa coc mv zaih. Naaiv weic naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mv zeiz gorngv guaih yiem nyei. Yie daaih longc duqv maaih lauh haic, daaih hnangv nor guaih yiem duqv mingh loh, ih zanc daaih guaih diev jienv yiem liuz daaih, mv lauh nzuonx seix sueih binc aqv. Meih yiem meih nyei, yie yiem nyei duqv mingh, mv zeiz lorqc. Mbuo horpc zuqc gox ziangh hoc naaic, dorng jaa naaic, yiem naaiv seix zaangc hnangv mbuo horpc zuqc gengh naaic gengh jaa nangv jienv mingh naaic, jaa hnamv jienv mingh. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, Janx dongh gox baan mbuo hiuv duqv Tin-Hungh deix mbuo buatc lorqc, jaa gox buatc ninh mbuo caux Tin-Hungh nanv jienv buoz, mbuo gorngv, nda'naaic gox nanv buoz, nda'naaic gox corc gauh horpc zuqc nanv buoz weic zuqc maaih norm ziangh hoc ninh mv duqv nanv aqv. Weic zuqc nyei doic maaih dauh oc, ninh laaic duqv ninh auv zanc-zanc duqv nanv, liemh zeih zanc naaic maaih hnoi ninh auv nzuonx seix mi'aqv oc. Ih zanc ninh zoux haaix nyungc mv hiuv duqv hnangv nor zoux, yiem wuov dauh mv haih yiem, yietc hnoi haiz lauh gormx fungc aqv. Ninh gorngv oc, yie haaix dauh yiem mv guenx mingh naaiv mingh wuov zoux haaix nyungc mv zoux mv hnangv nor, mingh taux dauh jangx taux ninh auv. Buatc taux naaiv feix duqv zinh ndaangc ganh nyungc nyei. Auv heuc gan jienv mingh huox oc. O, kouv gorx ziangh hnoi heuc gan jienv meih mingh naaiv, feix duqv ih zanc ninh auv ziangh jienv naaiv, ziangh hnoi gan jienv mingh naaiv duqv nzengc. Hiuv duqv jaaix jienv aqv. Ih jaax hnoi mbuo buatc oc, hmuangv doic naaic zuqc baaic, zuqc ging-borqc, zuqc hmuangv doic ziex nyungc waaic, zuqc ziex nyungc oc, mbuo deic-bung ziex nyungc zuqc hoic taux. Mienv naaic ninh hnangv nor hoic taux, hoic taux hmuangv doic nor deic-bung zuqc waaic. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc souv wuonv, zuqc sienx dingc Ziouv nyei waac, ei jienv Ging-Sou oc. Tin-Hungh hnangv nor njaaux taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zuqc ei jienv hnangv nor zoux. Jiu-baang mbuo horpc zuqc mv gamh nziex, horpc zuqc zunh kuv fienx oc, taux gorngv taux hmuangv doic zuqc hnangv nor ziangh, weic zuqc Ging-Sou gorngv taux mbuo hnangv nor ziangh. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, Tin-Hungh nyei waac ceix mbuo nyei hmuangv doic. Mv daan hnangv, mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic daaih ei jienv Ziouv nyei waac. Jaa wuov joux waac naaic gorngv taux joux waac naaic maaih bun mienh hnamv taux ziex nyungc oc. Mbuo gorngv taux jaa nyei jienv nor, maaih deix zueiz jienv hnamv taux gorngv, o, nyei jaa naaic. Jaa joux waac naaic bun mbuo haiz taux ziex nyungc. Gorngv taux oc, joux waac naaic bun mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei weic zuqc hnyouv, se gorngv maaih jaa orn-lorqc nyei jaa, maaih longx nyei jaa, maaih hnamv nyei jaa, maaih a'hneiv jaa nor, mbuo gorngv taux joux waac mbuo haiz a'hneiv gorx njiec nzengc. Mv baac zorqv mbuo maaih taux jaa dongh mv zeiz orn-lorqc nyei, mv zeiz a'hneiv nyei, mv zeiz maaih hnamv nyei nor, gorngv taux joux waac haiz zuov mv duqv caux nzuonx seix. Weic zuqc, o, gengh diev mv duqv aqv. Jaa se jienv weic ziex diuc jauv oc. Mv baac ih hnoi yie oix gorngv taux buo diuc jauv. Mv baac se gorngv yie naaic dauh mienh gorngv jaa zoux haaix nyungc jienv, dorng duqv jaa 40 hnyangx, yie naaic, jaa zoux haaix nyungc jienv? Ninh mbuo gorngv, mv hiuv duqv gengh zoux haaix nyungc jienv mv baac lorqc. Zinh ndaangc daaih mienh gorngv heuc oix zuqc longc auv longc nqox, liemh mv longc nor daaih mv hiuv duqv nor daaih zuqc longc hnangv, gengh hiuv duqv gengh zoux haaix nyungc jienv. Hnangv ninh gorngv naaiv sienx Tin-Hungh mienh jaa naaic zoux haaix nyungc jienv. Hnangv ninh naaic gaax mbuo, yiem mbuo hnyouv mbuo hnamv gaax, jaa naaic zoux haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnamv daaih. Mbuo nyei jaa naaic zoux haaix nyungc jienv bun taux mbuo. Ih hnoi yie bun mbuo mangc taux buo diuc jauv zoux haaix nyungc jaa jienv. Laengz jeiv bun taux sienx Tin-Hungh mienh oc, jaa se jienv oc, weic zuqc Tin-Hungh ganh liepc jaa da'yietv nyungc oc. Tin-Hungh liepc jaa. Jaa naaic mv zeiz gorngv yie daaih mv oix gox, mv maaih auv mv maaih nqox daaih goiv longc. M'daaih zengc daaih mienh goiv longx, mv oix benx sieqv gox dorn-gox goiv longx, mv zeiz oc. Jaa naaic Tin-Hungh liepc daaih. Da'nyeic nyungc, jaa se jienv weic zuqc jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, dongh mv seix mienh hnangv, mbuo qiex dangx mienh hnangv oc, mbuo mv maaih jaa mi'aqv, dieh seix naaic. Liuz se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv jaa naaic yiem mv seix maengc hnangv, liuz mbuo maaih deix mbuo gox oc, mbuo maaih 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, 40 hnyangx deix oc, mbuo gauh fai zoux jienv gorx weic zuqc maaih nduqc nzunc zoux hnangv. Da'faam nyungc oc, jaa se jienv weic zuqc nyungc-nyungc cuotv daaih yiem jaa se tengx fai hoic taux mv daaih gorngv ih seix mienh, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, mv baac ziex doic yiem nqa'haav hingv nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo buatc nyei oc, maaih ziex dauh zoux ginv yietc nzunc hnangv. Apc^laa^ham ginv yietc nyungc hnangv. Ih zanc ziex cin hnyangx, 5000 hnyangx jiex daaih nyei coc, ninh ginv yietc nzunc hnangv, yietc nyungc dorngc mingh hnangv. Liuz 5000 hnyangx zoux daaih oc, ninh fun-faqv hnoi-hnoi mborqv jaax. Mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh caux Palestinian mborqv jaax hnoi-hnoi. Naaic daaih dongh wuov dauh mienh nyei fu'jueiv, ninh mbuo fun-faqv mborqv jaax hnangv nor, yietc nyungc ginv hnangv. Weic naaiv buo nyungc jienv oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux jaa se jienv oc, weic Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih. Marriage oc, instituted by God. Jaa se jienv weic zuqc Tin-Hungh liepc daaih oc. Tin-Hungh dongh zeix baamh mienh wuov dauh Tin-Hungh oc, yaac liepc jaa. Tin Deic Douh da'nyeic zaang 18 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, nduqc laanh mienh ganh hnangv se maiv horpc. Oix zuqc zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. M'sieqv dorn nyei gong oc, tengx ninh nyei nqox. Dorng jaa naaic se yietc laanh m'jangc oc, longc yietc laanh sieqv, weic zuqc Tin-Hungh zeix m'sieqv daaih bun m'jangc oc. Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc gorngv, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv. Ninh zeix mienh daaih, ninh zeix cuotv benx m'jangc caux m'sieqv. Naaiv jiez gorn benx mbuo mangc taux Tin-Hungh liepc jaa, Tin-Hungh ceix jaa, ninh institute hnangv nor. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux nduqc dauh m'jangc dorn hnangv, nyungc-nyungc saeng-kuv maaih doic nyei, mv baac m'jangc dorn maiv maaih haaix dauh tengx ninh. Liuz ceix dauh m'sieqv dorn daaih tengx ninh. Weic naaiv mbuo buatc jaa ninh gorngv taux oc, Tin-Hungh ganh liepc daaih, Tin-Hungh ganh ceix daaih. Weic naaiv jaa se jienv. Mv daan hnangv, mbuo buatc m'jangc longc sieqv benx jienv. Weic zuqc haaix nyungc jienv oc? Yesu gorngv taux dorng jaa jienv. Yiem Maako Sou da'ziepc zaang da'luoqc yiemc taux da'juov ninh gorngv, Tin-Hungh zeix mienh daaih benx m'jangc benx sieqv. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei die maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo i dauh benx yietc dauh mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz i dauh, benx yietc dauh hnangv. Yaac zoux da'yietv jiex nyungc oc. Yesu zoux da'yietv jiex nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Mbuo buatc Yesu zoux da'yietv jiex nyungc mbuoqc horngh jangx-hoc yiem cing-jaa yinh, bun cing gorngv ninh a'hneiv jaa, bun cing gorngv ninh a'hneiv taux mienh dorng jaa nyei jauv, bun cing gorngv ninh liepc jaa nyei jauv. Yiem Yo^han Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux 12 yiemc, ninh gorngv taux m'jangc dorn dorng jaa leih die maac. Mbuo buatc oc, mv daan gorngv mbuo leih sin leih hnyouv oc, leih hnamv oc. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor leih liuz mv hnamv oc. Mbuo domh mienh naaiv haaix zanc yaac hnamv. Mbuo domh mienh naaiv haaix zanc mbuo yaac taaih, haaix zanc mbuo yaac tong nimc nyei. Mv baac mbuo dorng jaa, ninh gorngv m'jangc dorn dorng jaa naaic, zinh ndaangc ninh maa ninh die mbuo goux ninh mbuo oc. Ih zanc naaiv meih zoux m'jangc dorn, meih zuqc goux meih ganh hmuangv doic. Ninh gorngv leih naaic hnangv nor, liuz meih nyei auv, meih nyei fu'jueiv benx jienv bun taux meih. Ninh mbuo hnangv nor, mv daan gorngv hnangv nor hnangv, meih domh mienh yaac jienv bun meih nyei. Ging-Sou weic naaiv mbuo buatc Yesu ninh ding ziepc nzaangc jaax oc, ninh ziouc gorngv oc, heuc ninh nyei sai-gorx oc, Yo^han goux jienv ninh maa. Ging-Sou gorngv yiem naaic mingh ninh maa caux jienv Yo^han yiem, weic zuqc ninh youz mbuo mv gaengh sienx Yesu Giduc. So naaiv jienv nyei bun mbuo nyei. Maaih deix mienh gorngv, o, Ging-Sou hnangv nor gorngv taux nor, mbuo mv gorngv taux bun taux gorngv leih haaix nyungc oc. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo dorng jaa daaih lauh hnangv, mv baac ninh mbuo ziouc zoux ninh maa nyei aa dorn. Zoux deix hnyouv mingh naaic ninh maa mbuo, zoux deix hnyouv mingh bangc ninh maa mbuo hnangv, mv bun ninh mbuo ganh maaih zaux, mv hiuv duqv hoqc taux saeng-kuv jauv. Ging-Sou ninh gorngv hnangv domh jaangv nor, domh jaangv naaic yungz duqv daaih, mbuo buatc yiem mbuo naaiv maaih oc. Domh jaangv naaic ninh nyei norqc dorn hlo deix nor, ninh mbuo baan ninh mbuo ndortv ndiangx, baan ninh mbuo ndortv lauz, baan bun ninh mbuo ndortv daaih mangc gaax ninh mbuo haih ndaix nor bun ninh mbuo ndaix aqv. Ninh mbuo mv haih ndortv nor, ninh mbuo domh jaangv aengx njiec daaih aengx zipv jienv ninh mbuo aengx bouh faaux gu'nguaaic lauz mingh hnangv nor. Liuz bun ninh mbuo haih ndaix, mbuo nyei gong zoux diex maac nyei naaic, mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih bun ninh mbuo haih dorng jaa, bun ninh mbuo ganh haih yiem oc. Liuz weic zuqc mbuo mv zanc-zanc haih caux ninh mbuo yiem, bun ninh mbuo ganh haih yiem duqv, liuz mbuo ganh haih ceix ninh mbuo ganh haih jaa. Tin-Hungh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, Tin-Hungh liepc dorng jaa weic benx fangx oc, benx fangx bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic zuqc hnangv naaiv gorngv oix buatc hnamv oc, mangc gaax dorng jaa. Oix buatc taux laanh fu-sux laanh, mbuo mangc taux dorng jaa. Oix zuqc buatc taux laanh korv-lienh laanh, mbuo mangc taux dorng jaa. Mienh mangc buatc Tin-Hungh nyei fangx zeiv oc, buatc Tin-Hungh nyei juoqc setv, buatc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem wuov jaa oc. Tin-Hungh liepc jaa daaih hnangv nor nyei aqv. Naaiv naaic jienv nyei bun taux mbuo yietc nyungc naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo m'jangc naaic mbuo maaih Tin-Hungh fangx zeiv nyei, m'sieqv maaih Tin-Hungh fangx zeiv oc. Mv baac dorng jaa mienh naaic i dauh gapv jienv naaic bun qangx mbuo, mbuo biux mengh taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh fangx zeiv naaic biux mengh taux yiem i dauh nyei aqv. Yungz jienv nyei oc, mbuo zoux nyei naaic, mbuo zoux nyei i hmuangv naaic benx zorng-zengx, benx zingh ginx, benx dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh lengc jeiv oc. mbuo nyei jaa naaic horpc zuqc caux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nyei jaa naaic mv fih hnangv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo nyei jaa naaic aengx taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei mbiuv. Weic naaiv jienv nyei oc, yiem jaa naaic, weic naaiv se daaih gorngv jaa naaic gengh jienv haic bun taux mbuo. Jaa naaic se jienv oc, weic zuqc dorng jaa nyei mienh aqv, ninh mbuo haih maaih fu'jueiv. Tin Deic Douh oc, 1 zaang 28 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc maaih fu'jueiv oc, benx Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh nyei fuqv naaic bun taux mbuo, mbuo maaih fu'jueiv weic zuqc haaix nyungc? Ging-Sou ninh gorngv mv dauh maaih mv dauh fu'jueiv oc, ninh mbuo dauh doix mienh maaih fu'jueiv daaih, dauh dauh zoux waaic oc, weic zuqc ninh mbuo i hmuangv zoux waaic liuz, dauh dauh dorn zoux waaic daix ninh ganh youz oc. Mv baac liuz doic jiex doic waaic jienv mingh. Mv baac ninh gorngv maaih dauh dorn nor, ninh mbuo aengx yungz duqv dauh dorn heuc Seth. Mv dauh Seth nor, ninh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, liuz ninh nyei douh zong naaic gan longx Tin-Hungh. Mbuo maaih fu'jueiv naaic hnangv nor, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo maaih mbuo nyei fu'jueiv weic mbuo oix njaaux jienv mbuo fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei douh zong, benx jienv borqv jienv ziex doic nyei Tin-Hungh nyei fuqv naaic hnangv nor. Tin-Hungh, mbuo nyei jaa naaic jienv weic zuqc bun mbuo maaih fu'jueiv oc. Mv zeiz gorngv maaih fu'jueiv daaih benx mbuo nyei Social Security. Zinh ndaangc maaih deix mienh hnangv nor, mbuo dorh fu'jueiv naaic, mbuo daaih longc fu'jueiv jaqv daaih mbuo se daaih dorh wuov. Zeiz lorqc, fu'jueiv mbuo zuqc tengx domh mienh oc. Fu'jueiv mbuo zuqc liuc leiz domh mienh nyei, zuqc goux domh mienh, benx tongx nimc nyei jauv oc. Mv baac naaic mbuo mv zeiz maaih fu'jueiv weic naaic. Mbuo maaih fu'jueiv weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv naaic nduqc nyungc hnangv dorh Tin-Hungh fuqv, dongh bun mbuo haih dorh jienv mingh taux tin-dorngh. Se gorngv mbuo nzuonx seix mingh, ninh mbuo nzuonx seix mingh oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo leih Tin-Hungh yietc liuz seix. Mv baac nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh, mv zeiz mbuo nyei biauv, mv zeiz mbuo nyei cie, mv zeiz mbuo nyei nyaanh, mv zeiz mbuo nyei zeiv. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv weic zuqc ninh mbuo maaih lingh wuonh nduqc nyungc hnangv. Mv zeiz mbuo nyei ndeic, mv zeiz mbuo nyei saeng-kuv, mv zeiz nyungc-nyungc oc, weic zuqc fu'jueiv maaih lingh wuonh nduqc nyungc haih dorh jienv mingh hnangv. Weic naaiv jienv nyei oc, fu'jueiv naaic benx mbuo nyei fuqv bun taux mbuo. Tin-Hungh ninh liepc dorng jaa daaih zoux zingh ginx oc, bun lungh ndiev mienh buatc taux zoux Yesu sai-gorx hnangv nor. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sai-gorx. Mbuo naaic haih laanh hnamv laanh naaic i hmuangv longx jiex oc, hmuangv doic longx jiex oc. Haih laanh hnamv laanh naaic bun mienh gorngv, ov, naaic Yesu mienh oc, zoux Yesu sai-gorx. Yesu gorngv haaix dauh laanh hnamv laanh naaic benx Yesu sai-gorx. Se gorngv yiem mbuo fatv jiex nyei dorngx nyei mienh mbuo mv haih hnamv oc. Naaic mbuo fungc haih hnamv ga'nyiec nyei mienh oc? Mbuo fungc haih hnamv ga'nyiec nyei mienh oc, fai hnamv gu'nyuoz nyei mienh? Se gorngv mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh, yie gorngv naaiv bun mbuo muangx taux naaiv hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh naaic dunh yunh oc, Tin-Hungh naaic ninh kungx zoux longx nyei sic bun mbuo hnangv. Mv baac mbuo mv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv oc, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Mbuo fungc haih hnamv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox dongh zanc-zanc zoux dorngc mbuo, zanc-zanc gorngv jienv mv baac mv ei jienv zoux, zanc-zanc gorngv-baeqc nduov mbuo fai zoux piatv nyei jauv fai zoux mv zingx nyei jauv bun mbuo, mbuo fungc haih hnamv naaic? Corc Tin-Hungh cing-nzengc gorx, zingx gorx, ziepc zuoqv gorx wuov dauh mbuo zungv haih hnamv naaic. Dongh yiem mbuo ga'hlen wuov deix dongh ninh mv ziepc zuoqv naaic mbuo haih hnamv. Mbuo haih hnamv dongh mv deix yiem ga'hlen nyei mienh oc, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Naaic hnangv nor nyei mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic, mv deix mienh naaiv oc, mv gunv mbuo haih hnamv, mv baac ninh nduov nzunc mbuo, mbuo nduov nzunc ninh, gorngv nzunc mbuo, mbuo gorngv nzunc ninh, mv maaih hnoi haih zien hnamv oc. Weic naaiv ninh gorngv, yietc nyungc jienv ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo Tin-Hungh ninh liepc jaa daaih bun mienh buatc taux gorngv jaa naaic buatc taux aengv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Jaa naaic aengv taux Tin-Hungh nyei jiu tong. Naaiv jienv nyei oc, benx longx nyei nyungc zeiv oc. Mv daan hnangv, jaa naaic benx longx nyei nyungc zeiv. Naaiv naaic camv yiem mbuo nyei maengc nyei, maaih deix mbuo gorngv oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo gorngv, nyei jaa naaic mv hiuv duqv hnangv nor. Mv gunv gorngv meih mv zoux duqv cuotv haaix nyungc, mv baac meih zoux longc zeiv nongx naaic bun meih fu'jueiv mangc taux oc, mbuo jaa naaic hnangv nor. Jienv nyei bun taux mbuo oc, jaa nyei jienv oc, weic zuqc da'nyeic nyungc oc, jaa jienv weic zuqc kungx yiem naaiv baamh gen. Marriage, janx nyei waac gorngv marriage only in this lifetime. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, o, dien duqv nzuonx seix aqv. Yie buangh ziex dauh gox baan oc, ninh mbuo auv ninh mbuo nqox nzuonx seix mingh, ninh mbuo feix duqv ninh mbuo aengx maaih ziangh hoc camv deix caux ninh mbuo auv. Haaix nyungc baac ninh mbuo mv gunv taux oc, maaih ziangh hoc camv deix caux dauh mienh, weic zuqc longc daaih bieqc bieqc zuqc cuotv, hnoi-hnoi buatc nzuonx daaih, da'haav zanc buatc yiem jienv wuov, gorngv haaix nyungc zoux daaih mv benx, buatc daaih yiem jienv wuov nyei, da'haav zanc yiem jienv wuov, laaic duqv zanc-zanc yiem jienv wuov oc. Zuov taux maaih hnoi gox daaih nzuonx seix, nzuonx daaih maaih ganh dauh hnangv mv buatc dauh mienh yiem wuov oc. Nor meih hnamv nzuonx ziex nzunc, buatc norm gorqv meih yaac jangx taux meih auv, buatc norm gorqv meih yaac jangx taux meih nqox yiem meih maengc. Mv baac duqv bun hnangv nor zaih taux naaic oc, meih ih zanc meih hiuv duqv hnangv nor. Dorng jaa yiem naaiv baamh gen oc, maaih deix mienh hnangv nor. Ninh mbuo Saa^du^si mienh oc, mv jauv mienh naaiv ninh mbuo gorngv mienh daic liuz mv haih nangh nor, mv jauv mienh naaic ninh mbuo daaih lorz taux Yesu. Liuz ninh mbuo deix naaic waac daaih gorngv hoic Yesu, deix naaic daaih ninh mbuo daaih naaic waac daaih cai Yesu, mangc gaax Yesu haih dau ninh mbuo fai nyei. Yiem Lugaa Sou 20 zaang 27 mingh taux 33 wuov yiemc wuov, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Liuz mv deix mienh nor, Saa^du^si mienh, ninh mbuo mv sienx gorngv mienh daic liuz haih nangh daaih. Liuz ninh mbuo daav za'eix daaih naaic Yesu, ninh gorngv, maaih laanh mienh longc dauh auv. Liuz mv dauh auv naaic mv maaih fu'jueiv oc, mv haih maaih fu'jueiv. Ei Mose nyei leiz oc, yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 25 zaang 5 yiemc, hnangv nor ninh mv haih maaih auv oc. Ninh mv dauh mienh longc liuz mv dauh auv maiv auv nor, ninh nyei youz zuqc longc ninh mv dauh auv. Mv baac mv daaih gorngv ninh youz haih longc jienv mv maaih auv oc, liuz longc jienv maiv fu'jueiv, liuz longc jienv ziex dauh yietc dauh, ziex dauh, ziex dauh, ziex dauh. Ninh mbuo dorh daaih gorngv maaih siec muoz-dorn longc mv dauh auv hnangv. Longc gorngv mv baac mv maaih dauh fu'jueiv, mv daaih siec muoz daic nzengc mi'aqv, mv daaih auv daic nzengc mi'aqv. Taux wuov tin-dorngh nor, mv daaih auv naaic zoux haaix dauh nyei auv naaic siec dauh zungv longc jiex nyei. Liuz ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, Janx nyei waac gorngv naaiv gengh benx ridiculous oc. Mv maaih dauh siec muoz-dorn gorngv hnangv nor longc yietc dauh mienh hnangv, liuz siec muoz-dorn daic nzengc, mv baac mv daaih auv corc yiem nyei oc, mv maaih hnangv nor nyei. Mv baac ninh mbuo goiv daav za'eix daaih mangc gaax ninh mbuo haih trap fai gorngv haih gorngv hoic Yesu, mangc gaax Yesu maaih za'eix dau ninh mbuo fai oc. Liuz Yesu dau ninh mbuo, Yesu hnangv nor gorngv, Naaiv seix mienh longc auv longc nqox bungx sieqv zoux cing-jaa. Mv baac daic mingh puix duqv nangh daaih, mbuo muangx lorqc, daic mingh puix duqv nangh daaih yiem nqa'haav wuov deix m'jangc m'sieqv maiv longc auv longc nqox, maiv bungx sieqv, maiv zoux cing-jaa. Ninh mbuo yaac maiv haih daic, weic zuqc ninh mbuo hnangv fin-mienh nor. Ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc ninh mbuo daic mingh aengx nangh daaih. Maaih i ziex joux waac yiem naaiv yie porv mengh oc. Da'yietv joux waac ninh gorngv taux gorngv mbuo nzuonx daic mingh nyei mienh oc, puix duqv nangh daaih nyei mienh, mv zeiz gorngv daic liuz nangh daaih, daic liuz puix duqv nangh daaih nyei mienh, nqa'haav ninh mbuo mv dorng jaa, mv longc auv longc nqox. Da'nyeic nyungc ninh gorngv taux gorngv mbuo mv zuqc daic, weic zuqc se gorngv mbuo zuqc daic yiem naaiv baamh gen, mbuo se zuqc dorng jaa oc, leiz se daaih maaih fu'jueiv daaih borqv jienv doic jiex, ziex doic. Mv baac yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc daic, mbuo mv zuqc longc fu'jueiv yaac mv zuqc maaih gu'nguaaz. Weic naaiv yiem tin-dorngh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv dorng jaa naaic yiem mv seix hnangv. Weic naaiv ninh gorngv taux naaic, weic naaiv jienv bun mbuo, ninh gorngv daic mingh puix duqv nangh daaih wuov deix. Yesu gorngv oc, ninh gorngv mv zeiz gorngv daic liuz nqa'haav dorng jaa hnangv, nangh liuz mv zuqc dorng jaa, ninh mv zeiz hnangv gorngv, ninh gorngv daic liuz dongh puix duqv nangh daaih wuov deix. Maaih deix mienh mv mangc longx nor, ninh gorngv zoux haaix nyungc puix duqv nangh oc? Puix duqv nangh nyei mienh naaic, ninh mbuo nyungc mienh nor, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh zoux zuiz-mienh, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz oc, ninh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, liuz Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc. Ninh mbuo nyei maengc naaic mv daan gorngv ninh mbuo gorngv sienx, mv baac ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Dongh wuov deix naaiv oc, ninh mbuo daic liuz ninh mbuo aengx nangh daaih oc, ninh mbuo mv dorng jaa, mv zuqc maaih fu'jueiv, weic zuqc mienh mv zuqc daic aqv. Nqa'haav mbuo hnangv fin-mienh nor mv zuqc daic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv dongh ih zanc mv norm hoc corc sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo qiex dangx ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv oc, caux Tin-Hungh yiem. Liuz mbuo nyei sin zuqc njiec ndau mingh, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih, mbuo nyei sin yiem ga'ndiev ndau nangh daaih oc, goiv yienc benx siang-sin, mbuo nyei lingh wuonh aengx bieqc mbuo nyei siang, mbuo nyei sin daaih oc, liuz benx siang-zeix daaih nyei mienh. Hnangv m'zing nqipv, yie nqipv cuotv hnangv nor cuotv daaih oc. Ziangh jienv mienh oc, buangh Yesu yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh duqv goiv yienc nzengc. Yesu haih hnangv nor zoux oc. Se gorngv Yesu longc ninh naaiv daaih bun qiex mbuo benx mbuo benx baamh mienh, ninh haih zoux nyungc-nyungc. Mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh mv haih zoux. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv oc, dorng jaa naaic yiem mv seix mienh hnangv. Tin-Hungh liepc jaa bun jaa maaih fu'jueiv oc, weic zuqc haih borqv jienv mingh. Mv baac gorngv mbuo mv daic, mbuo mv zuqc maaih fu'jueiv aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa naaic yiem mv seix oc, maaih deix mbuo maaih 1 hnyangx fai, 5 hnyangx fai, 10 hnyangx fai, 20 hnyangx fai, 30 hnyangx fai, maaih deix mbuo mv gaengh dorng jaa fai oc. Mv gunv maaih mbu'ziex hnyangx dongh mbuo corc maaih nyei oc, dorng jaa yiem naaiv baamh gen hnangv. Zien nor mbuo mv hiuv duqv oc. Maaih deix mbuo lunx nyei dorng jaa daaih mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. A'hnoi yie niouv jienv cie mingh oc, liuz yie hnamv jienv taux ziex nyungc nyei dorh jienv ziex dauh muoz-doic mingh nziaauc. Liuz jiex oc, douh maeng lauh aqv oc, liuz yie corc niouv jienv donc nyei, buatc maaih dauh daaih yiem huaav niouv jienv daaih mv mangc haaix nyungc daaih sux-sux daaih siepv gorn mbuo daaih yiem gu'nyuoz cie nauc nauc nyei nauc gorngv, Ov, janx daaih ninh mbuo mv mangc douh siqv nyei douh maeng ninh mbuo mv mangc. Liuz yie mbuo gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh. Sorng mingh naaic nor, janx daaih baav nzuonx seix fai nzuonx seix ninh mbuo gengh niouv siepv gorn mv fungc aqv. Mbuo mv hiuv duqv nyei, yie gorngv naaic mv hiuv duqv maaih mbu'ziex hnyangx. Naaiv jienv nyei mbuo zien naaic mbuo mv hiuv duqv. Hnangv naaiv nor, mbuo zuqc ziangh bun cing gorngv mbuo nyei jaa naaic jienv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, maaih deix mienh zuov taux ninh mbuo maaih baengc fai zuov taux ninh mbuo hiuv duqv zuqc nzuonx seix, ninh mbuo cingx ziangh dongh i ziex hlaax nyieqc, i ziex hnoi jienv taux ninh mbuo jaa, buatc fu-sux doic buatc jienv gorx, maaih deix gorngv, Yie zuqc goux taux nzuonx seix mv zeiz lorqc. Hnangv yie jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo nor, naaiv yie gorngv daaih maaih deix mbuo gorngv aqc bun mbuo, mv baac weic zuqc yie hnamv mbuo, yie mbuox mbuo, ziangh seix ziangh hoc naaic mbuo zoux sic daaih bun cing gorngv mbuo hnamv. Ziangh seix ziangh hoc mbuo fu-sux. Ziangh seix ziangh hoc naaic nyungc-nyungc mbuo zoux dongh mbuo haih zoux nyei bun cing gorngv hnangv nor. Nzuonx seix naaic mbuo mv zuqc zoux duqv ndongc haaix, mv baac mienh hiuv duqv mbuo hnamv weic zuqc ziangh seix ziangh hoc mienh m'zing buatc nyei. Mv baac se gorngv mbuo ziangh seix ziangh hoc mbuo mv zoux sic hnangv nor, nzuonx seix mbuo, nzuonx seix ziangh hoc mbuo zoux daaih gengh hnamv gorx, zoux ziex nyungc daaih oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mienh yiem ndiev naaic mienh hnamv nyei lorqc, dongh norm ziangh hoc mienh mv gorngv hnangv, mv baac naaiv zoux bun yie mbuo mangc hnangv lorqc. Zoux duqv naaic nor, ninh ziangh seix ninh fungc mv zoux hnamv. Se gorngv mbuo hiuv duqv dorng jaa naaic yiem mv seix hnangv nor, mbuo zuqc hnamv taux gorngv yie mbuo oc, oix zuqc hnangv nor ziangh. Se gorngv yie zuqc hnangv nor zoux weic zuqc yie maaih nduqc nzunc qangx hnangv, mv haih yienc, oix zuqc zoux longx. Mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei sic bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox naaic jienv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv zeiz nyei, yie jangx zuqc Valentine's Day oc, janx maaiz biangh maaiz ziex nyungc, yietc hnyangx zoux nzunc hnangv. Maaih deix mienh naaic gorngv, yie ih hnoi bun biangh nyei auv liuz daux gaux, maiv yie hnamv nyei oc. Yie ih hnyangx dorh ninh nyanc donx hnaangx naaiv gaux lorqc. Wuov deix hnoi nqaeqv nqaeqv zoux ziex nyungc nyei oc, gorngv ninh auv biatc nyei oc, mv gunv goux mv baac daaih yietc hnoi zoux nzunc naaiv daaih hnamv mi'aqv. Dorngc mi'aqv lorqc, mbuo mienh oc. Zoux sieqv dorn mienh, zoux jangc dorn mienh mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc gorngv biux mengh hnamv lorqc. Wuov deix zoux ziex nyungc zoux zorqv nzengc hnamv cuotv meih nyei hnyouv oc. Nduqc donx hnaangx naaic hnangv nor zoux bun yie hnamv aah. Mv zeiz hnangv nor lorqc. Hnoi-hnoi oc, Janx gorngv dongh hnoi-hnoi dongh faix-fiuv sic dongh meih zoux, dongh meih haiz aqc gorngv bun meih oc, nzuonx daaih meih mv oix zoux nyei, hengx la'fapv cuotv tengx meih auv oc. Deix baav buatc ndau la'hopv daaih mv zuqc zuov taux meih auv zoux, meih ganh zoux. Buatc meih nqox kouv daaih mv zuqc zuov taux ninh zorqv wuom, zorqv zaanv wuom bun ninh. Hnoi-hnoi zoux dongh deix sic faix naaiv oc, gorngv bun cing gorngv taux hnamv nyei jauv aac. Yie hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc, mbuo gox mbaan naaic weic zuqc mbuo dorng jaa duqv ndongc naaiv lauh aqv, daaih mbuo hiuv nyei. Mv baac nyungc-nyungc naaic zoux dongh mbuo nyei qiex gorngv nyei waac, mv gunv mienh qiex jiez fai mbuo dau suonc nyei oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, dongh deix naaiv biux mengh taux hnamv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mv zeiz ih hnyangx zoux nzunc fai hnangv nor. Maiv gunv deic-bung naaic ninh mbuo hnangv nor zoux weic zuqc ninh mbuo nduov mienh maaiz ga'naaiv hnangv oc. Mv zeiz dongh naaiv liuz ih hnoi mbuo mangc gaax ga'naaiv zanc nzengc mi'aqv lorqc. Mv baac yietc hnyangx ninh nduov, ninh mbuo zoux gorngv benx jaax waac heuc consumerism. Nduov mienh maaiz ga'naaiv Christmas, Yesu doz benx baamh mienh, mv baac nduov mienh maaiz ga'naaiv bun doic, nduov mienh ndau muonz ndau seix zuqc mingh maaiz ga'naaiv. Yesu daic pa'nangh, nduov mienh maaiz jaux maaiz ziex nyungc ga'naaiv zuqc nduov mienh. Hnamv nyei jauv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, mv baac mbuo nduov ziex nyungc biangh maaiz ziex nyungc, Janx zoux saeng-eix mienh hnangv nor zoux. Mbuo laaic duqv nyanc donx hnaangx liuz bun mbuo gengh hnamv zeiz lorqc. Yie gorngv mbuox mbuo, dongh hnoi-hnoi zoux nyei sic, zoux dongh jienv nyei, dongh jaaix nyei bun mbuo, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Wuov zanc mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei auv nyei nqa'haav hnoi, ih hnoi benx mbuo nqox nqa'haav hnoi, mbuo hnangv nor zoux oc. Yie naaic dauh mienh ninh hnangv nor dau, yie deix naaic gaax ninh, se gorngv meih ih hnoi meih hiuv duqv ih hnoi meih nqox nyei nqa'haav hnoi meih hnangv nor zoux. O, yie nor daaih nyei nqox zoux jauv yie mv ndaaih haiz qiex jiez lorqc. Yie mv ndaaih haiz butv qiex ndaaih haiz maac. Yie haaix nyungc gorngv waac gauh suonc jiex. Se gorngv meih hiuv duqv ih hnoi meih auv nqa'haav hnoi hnangv nor, o, maaih ziex nyungc ninh heuc yie zoux naaic, yie mv zuqc gorngv ziex nzunc, gorngv nzunc zungv yie zoux, mv gorngv yie zungv zoux mi'aqv. Yie maaih dauh doic ninh hnangv nor, ninh nyei auv haaix zanc gorngv mbuox ninh zoux naaiv zoux wuov, zorc naaiv zorc wuov, mv baac dieh hnoi zorc lorqc, dieh hnoi maaih zoux zorc lorqc, gorngv gorngv mingh gorngv daaih, maaih dauh mienh nyei auv nyei nqox liemh zeih daic mi'aqv. O, ninh buatc haeqv ninh oc, liemh zeih huaang za'zaang haaix nyungc zoux nzengc aqv. Ninh gorngv ninh maaih qangx ziangh hoc haaix nyungc dongh ninh mv zuqc zoux jauv, ninh auv zinh ndaangc heuc ninh zoux nyei, ninh zoux nzengc. Weic zuqc ninh hiuv duqv ninh liuc leiz ziangx ninh nyei maengc. Dangh mv zeiz nor meih hnamv gaax, meih auv gorngv, Auv, norm dorngx aah, wuov kuaaiv ndie la'hopv haac, meih tengx zorqv daaih tiuv dangh maah, heuc ziex naaic lauh mv zoux oc. Dangh meih auv nzuonx seix mingh oc, meih hnamv taux feix duqv. Mbuo mienh naaiv kungx ziangh feix duqv hnangv oc. Da'faam nyungc oc, jaa se jienv weic zuqc jaa naaic mbuo zoux nyei sic naaic benx fuqv fai benx hoic taux ih zanc nqa'haav hingv ziex doic fun-faqv. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hnamv taux naaic hnangv nyei aqv. Mbuo zoux nyei naaic mv daan gorngv hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Maaih deix mienh gorngv, Yie mv gunv lorqc hoic taux yie, mv baac hoic taux meih nyei fu'jueiv, hoic taux meih fun-faqv nzengc nyungc-nyungc zoux naaic. Zinh ndaangc mienh hnangv nor gorngv oc, Janx nyei waac gorngv marriage impact on future. Janx nyei waac ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv zinh ndaangc maaih joux waac ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh zinh ndaangc loz-hnoi ninh gorngv domh mienh zuangx ndiangx fu'jueiv torngv laangh. Domh mienh zuangx ndiangx fu'jueiv duqv torngv laangh. Domh mienh goix ndiangx fu'jueiv zuqc nyutc pui. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Naaiv mv zeiz gorngv oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mouz laanh mienh zoux zuiz naaic, meih ganh ndaam-dorng. Mv gunv meih goix ndiangx meih ganh zuqc nyutc pui, horpc zuqc nyei hnangv nor nyei. Mv baac yiem i hmuangv nyei jauv naaic oc, yiem i hmuangv nyei jauv naaic, mbuo zoux nyei zuiz naaic mbuo ganh ndaam-dorng lorqc. Mv baac i hmuangv nyei jauv naaic mbuo zoux nyei naaic hoic taux hoz nqaang nyei fu'jueiv, hoic taux fun-faqv. Weic naaiv meih goix ndiangx naaic, ninh mbuo ndongc haaix zuqc nyutc pui taux nyei. Ninh mbuo mv zuqc ndaam-dorng taux ninh mbuo zoux nyei sic, mv baac mbuo zoux nyei sic hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv hnangv nor mbuo zuqc zuangx ndiangx oc, zuqc zoux nyungc daaih gomv jienv bun ninh mbuo duqv laangh. Mv gunv mbuo ganh nyei maengc hnangv nor baac mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo daaih taux liemh mbuo duqv longx, mbuo daaih taux mbuo hnamv taux mbuo duqv mbuo nyei fu'jueiv duqv longx. Mbuo bun mbuo fu'jueiv duqv longx, mv gunv gorngv deic-bung mbuo mv hiuv duqv deic-bung, mv baac mbuo goiv siev jienv mbuo nyei maengc, siev jienv ziangh hoc dorh jienv mbuo fu'jueiv daaih, kouv ndongc haaix baac lorpc lorpc ndorpc ndorpc nyei oc. Daaih mv gunv taux mbuo daaih taux mbuo gomh baan mbuo kouv gorx, caux Janx mv haih gorngv waac m'zing zieqv nzaangc oc, gengh aqc gorx bun mbuo, mv baac mbuo mv zeiz hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, mbuo hnamv taux mbuo fu'jueiv nza'hmien, hnamv jienv gorngv mbuo fu'jueiv taux naaiv daaih maaih qangx haih duqv longx. Jaa naaic hnangv nor, mbuo hnamv jienv gorngv mbuo nyei fu'jueiv haih duqv longx. Mbuo hnamv taux hnangv nor nyei, mbuo zuangx ndiangx ceix ziex nyungc longx nyei mbuo nyei maengc. Dorng jaa naaic mbuo zoux nyei sic oc, longx oc, tengx duqv mbuo nyei jaa, waaic hoic zuqc mbuo nyei jaa. Mv daan gorngv zuqc mbuo ganh, zuqc mbuo nyei hmuangv doic oc, fai tengx duqv mbuo ganh mbuo hmuangv doic, mv baac tengx duqv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh. Janx ninh mbuo gorngv dorng jaa mienh zoux nyei sic naaic hoic zuqc mbuo nyei hnyouv camv jiex oc. Mbuo affect zuqc mbuo nyei health, hoic zuqc mbuo nyei hnyouv liuz nor hoic zuqc mbuo nyei sin, liuz mbuo nyei sin mv wangc siangx. Mv daan hnangv, hoic zuqc mbuo nyei fu'jueiv, hoic zuqc mbuo mienh muoz, hoic zuqc mbuo mienh oc, mbuo mienh naaic interrelate oc. Meih haaix dauh mbuo nyei cien nzengc. Mingh taux norm dorngx haaix dauh zoux mbuo cien nzengc lorz lorz dangh nor. Se gorngv maaih haaix nyungc sic yiem taux mbuo nyei maengc, mbuo jaa naaic hoic taux mbuo yietc zungv cien nzengc. Weic naaiv jienv gorngv jaa nyei jienv naaic gengh jienv haic. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor tengx, zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic hoic. Oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux naaiv tengx duqv ganh fai hoic zuqc ganh, tengx duqv dieh doic mienh fai hoic zuqc dieh doic mienh. Yie oix yie nyei fu'jueiv oc, hnangv haaix nor mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie oix yie nyei fu'jueiv nyei jaa naaic hnangv yie nyei fai? Naaiv nduqc nyungc mbuo hnangv nor naaic nor gaux bun mbuo. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo nyei jaa naaic, mbuo zoux nyei sic naaic tengx fai hoic fai hnangv haaix nor naaic, mbuo naaic mv joux waac duqv mi'aqv. Mbuo naaic gaax, yie nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo jaa naaic oix hnangv yie nyei jaa fai? Yie nyei fu'jueiv ninh mbuo buatc taux yie nor gorngv, O, yie oix longc auv oix longc nqox, yie oix longc nqox hnangv nyei die nor, sieqv hnangv nor gorngv, yie oix longc nqox hnangv nyei die nor, sieqv ninh mbuo gorngv hnangv nor, leiz dorn gorngv, Yie oix longc auv hnangv nyei maa nor. Ninh mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai gorngv, O, mbuo zoux domh mienh mienh gorngv, O, mbuo zuqc longc hnangv nor, mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv jaa hnangv mbuo nyei jaa fai? Mbuo gorngv, O, mv oix bun ninh mbuo hnangv nor buangh zuqc hnangv yie nor buangh zuqc. Maaih deix mienh hnangv nor, hnangv nor nor zorc mbuo nyei jaa daaih bun mbuo fu'jueiv mangc taux, ninh gorngv, O, mbuo oix dongh nyungc jaa. Bun mbuo fu'jueiv buatc taux naaiv, mbuo mv sienx mbuo mangc oc. Se gorngv mbuo buatc nyei oc, zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zoux nyei sic oc, bun taux mbuo nyei auv oc, mbuo dorn oc, mv zeiz gorngv zuangv zaangc mv baac zuotc zaangc nyei. Ninh mbuo laaic duqv gorngv die daaih hnangv nor zoux. Ninh mbuo buatc oc, zoux maa mienh zuqc zanc zuqc diev zuqc diev nor, zoux sieqv mienh laaic duqv gorngv mbuo dorng jienv jaa zuqc mienh daaih mienh zanc hnangv nor zuqc zeix mbuo. Ninh mbuo daaih hnangv nor hnamv, daaih hnangv nor buatc taux oc. Mbuo sienx Tin-Hungh weic naaiv daaih jaa se jienv haic. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih fu'jueiv ninh mbuo nzauh gorqv, ninh mbuo nzauh ninh mbuo fu'jueiv mv muangx ninh mbuo. Ninh mbuo nzauh gorngv, O, yie nzauh gorngv nyei fu'jueiv mv muangx yie. Yie sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv horpc zuqc nzauh gorngv fu'jueiv mv muangx. Mv baac mbuo nzauh taux fu'jueiv zanc-zanc mangc jienv mbuo. Mbuo nzauh taux mbuo nyei fu'jueiv zanc-zanc mangc jienv mbuo. Camv nyei oc, deix baav mbuo gorngv naaic ninh mbuo mv muangx mbuo zeiz nyei oc, mv baac ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo. Mbuo nzauh taux naaic laaic duqv gorngv, O, mbuo nzaeng jaax mv baac yiem jienv guon jienv biauv naaic daaih mv benx haaix nyungc mbuo lorqc, mbuo nzaeng jaax naaic hnangv nor. Mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih daaih gorngv nzaeng jaax naaic mv benx haaix nyungc. Corc mbuo mv nzaeng jiex jaax nor, mbuo fu'jueiv gorngv, O, mbuo dorng jaa naaic mbuo zuqc gorngv longx nyei, zueiz jienv ndau gorngv waac caangh laangh. Maaih haaix nyungc horpc baac. Mv zeiz zoux deix nyei haiz nqongh naaiv nqongh wuov. Naaic daaih hlo daaih yie zoux hnyouv yie nyei dorn mv baac daaih nqongh naaiv nqongh wuov. Yie hnangv nor. Yie zoux deix nyei qiex mbui daaih oc. Liuz yie maaih dauh dorn yie ndongc haaix mv oix ninh hnangv yie nor. Ninh faix nyei hnangv yie njaaux ninh. Mv gunv hnangv nor zoux baac sieqv dorn caux meih gorngv waac, haaix dauh caux meih gorngv waac, haaix nyungc zoux hnyouv baac meih zuqc suonc nyei bun ninh mbuo oc. Ih zanc njaaux gau ninh, ninh suonc gau. Ninh gorngv mbuox ninh, Meih zuqc zoux seix deix aqv. Ninh nyienz mbaan naaic suonc gau. Sieqv dorn daaih taux haih caangv ninh mbaan nor, ninh dingh jienv janx muoqv ninh mv klo. Yie gorngv, Meih zuqc zoux seix deix aqv. Wuov zanc yie njaaux doix-dekc mi'aqv wuov zanc naaic. Weic zuqc yie mv oix ninh hnangv yie nor. Meih mv haiz jiex ninh mingh taux nyei biauv, meih mv haiz jiex, mv gunv ninh nziex mbuo zoux haaix nyungc fai ninh muoc mbuo zoux haaix nyungc fai dieh dauh haaix dauh zoux haaix nyungc bun ninh oc, meih mv haiz jiex ninh gorngv ninh nqaeqv nqaeqv wuov deix oc, gorngv longx nyei bun wuov deix hnangv. Yie gorngv, Meih, ninh mbuo zoux daaih meih zoux domh gorngx, zoux ciouv deix aqv. Wuov zanc yie zanc njaaux doix-dekc deix mi'aqv. Yie gorngv eix leiz nor, weic zuqc yie hnangv nor daaih liuz hnangv nor, weic zuqc hnyouv yie faix ziangh hoc, yie buangh zuqc meih, yie gorngv ziex nzunc bun mbuo, yie mv gaengh longc ninh. Yie dorh jienv ninh a'hneiv gorngv dorh mingh mangc nyei gux. Nyei gux naaic faix nyei, nyei maa mbuo mingh zoux ndeic caux nyei gux yiem oc. Buangh nyei gux da'yietv jiex nyungc ninh gorngv, O, meih a'hneiv gorngv meih buatc dauh sieqv, hiuv duqv dauh sieqv, ninh mbuo hnyouv hnyouv. Meih oc, nyei fun naaiv hiuv duqv daic ninh oc. Da'lorh qiex baeqv daic oc naaic, ninh qiex jiez daaih nor meih mv dungx caux ninh yiem ga'hlen oc. Yiem naaic daaih yietc seix mienh yie mv haih la'kuqv, yie gorngv yie simv jienv oc, mv oix bun nyei gux gorngv nyei waac zien. Mv baac lauh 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 nor nzunc baav zien nyei oc. Yie haiz yietv hnangv nor cuotv daaih nor, jangx taux nyei gux gorngv deix waac. Ninh gorngv naaic gengh zien nyei maengc nyei, yie gengh zuqc yienc. Wangc siangx nyei jaa oc, naaic jienv nyei bun mbuo. Mv daan gorngv mbuo maaih laengz ngaengc waac yiem mbuo hmuangv doic. Gorngv taux gorngv wangc siangx jaa, mv daan gorngv mbuo hiuv zieqv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv. Wangc siangx jaa mv daan gorngv mbuo zoux nyei sic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih hoic taux hoz nqaang nyei jauv. Mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh oc, dongh Tin-Hungh ginv daaih wuov fingx zoux cing-nzengc nyei mienh. Mbuo zuqc ziangh ganh nyungc nyei mbuo nyei jaa naaic. Mv zeiz gorngv zinh ndaangc yie mbuo daaih hnangv nor, yie mbuo daaih zuangv zaangc, benx jaiv sin hnangv, mouz laanh mienh mbuo haih yienc nyei, yietc doic mienh haih yienc nzengc ziex nyungc. Mbuo haih zuotc ganh nyungc nyei. Jaa se jienv weic zuqc jaa nyei mouz deic naaic muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo dorng jaa naaic mv zeiz gorngv yietc nyungc naaic jienv naaic mbuo muangx Tin-Hungh waac. Se gorngv meih muangx Tin-Hungh waac, yie muangx Tin-Hungh waac, i hmuangv naaic gengh maaih horpc fim dongh eix. Bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, bun mienh haih buatc taux mbuo liepc ngaengc waac, laengz ngaengc waac jauv. Yie gorngv deix jauv nor, mv zeiz gorngv nyei jaa dunh yunh yie gorngv mbuox mbuo ni oc. Nyei gux hnangv nor gorngv taux yie liuz, lauh lauh hnangv nor yie zoux cuotv daaih hnangv nor nor, yie gengh jangx taux nyei gux gorngv nyei waac, gengh haiz nyaiv gorqv. Mienh nzuonx seix mienh nor zungv hnangv nor gorngv taux mbuo, buatc da'yietv nzunc hnangv nor gorngv. Nyei auv corc mv faan yie, faan daaih yie daaih hiuv lorqc, yie longc meih daaih lorngv daaih meih gux gorngv daaih zuqc nyei oc. Wuov zanc naaic duqv i donx mi'aqv, mv baac ninh hnangv nor gorngv oc. Naaiv yietc donx mv baac daux gaux oc. Liuz mv zuqc hnangv nor, yie doqc taux Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh qiex jiez siepv. Qiex jiez siepv naaic haaix nyungc tengx duqv meih? Mv daan gorngv qiex jiez taux nyei auv, qiex jiez fu'jueiv, qiex jiez hmuangv doic, qiex jiez haaix nyungc sic baac, liuz hnangv nor daaih Ging-Sou aengx nuqv taux hnangv nzuqc laic naaiv nzopv taux yie, nzunc nzunc oc, yie naaic mv hiuv duqv cuotv yie zoux liuz haaix nyungc horpc Tin-Hungh fai zoux haaix nyungc horpc nor. Doix jienv da'nyeic hnoi yie doqc Ging-Sou naaic daaih dongh norm dorngx aqv. Nyei Ging-Sou naaic ninh ganh koi oc, ninh ganh bun yie doqc yietc hnoi yietc hnoi doqc norm dorngx. Doix jienv doqc taux norm dorngx yie daaih haiz kouv gorx, yie haaix dauh yiem mv guenx, yie haaix dauh yiem mv orn oc, weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv naaiv nuqv taux. Naaic Ging-Sou naaic ninh hnangv nor zoux taux, Singx Lingh hnangv naaiv nuqv taux. Yie laengz zingh Tin-Hungh mborqv njaaux yie, ninh gorngv ninh hnamv wuov deix ninh mborqv njaaux. Jaa se jienv haic weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor bun daaih oc. Mbuo tov mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuangx ndiangx, mv dungx mingh goix ndiangx oc. Goix ndiangx hoic mbuo nyei fu'jueiv. Sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei jaa nyei mouz deic se mv zeiz gorngv mbuo duqv longx hnangv gaux mv zeiz oc. Mv baac mbuo zoux cing-nzengc yiem mbuo nyei jaa. Mbuo zuangv Yesu Giduc yiem mbuo nyei jaa oc. Weic naaiv jienv nyei zoux nqox nyei mienh caux zoux auv nyei mienh oc, mbuo zuqc zoux sic daaih maaih laanh taaih laanh weic zuqc mbuo taaih Tin-Hungh. Mbuo maaih laanh hnamv laanh weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc jiez gorn yiem Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh dunh yunh mbuo mv taaih, se gorngv Tin-Hungh cing-nzengc nyei mbuo mv hnamv, dongh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox zoux mv horpc mbuo naaic, mbuo haih hnamv oc. Mv baac weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, mbuo haih buatc taux Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh gorngv ninh hnamv mbuo, dongh mbuo zoux zuiz ziouc ninh zungv hnamv mbuo. Jaa se jienv weic zuqc Tin-Hungh liepc jaa. Jaa se jienv weic zuqc kungx yiem naaiv baamh gen mbuo dorng jaa hnangv. Jaa se jienv oc weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic hoic taux fai tengx taux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo maaih camv yaac mbuo ngorc taux, ngorc taux hnamv nyei jauv yiem mbuo nyei jaa, ngorc taux jiu tong yiem mbuo nyei jaa, ngorc taux taaih yiem mbuo nyei jaa. Maaih deix baav mienh se gorngv ninh mbuo feix duqv se gorngv ninh mbuo auv taaih ninh mbuo nor, ninh mbuo gengh haih benx longx nyei nqox. Maaih deix auv gorngv se gorngv nyei nqox hnamv yie nor, yie gengh haih benx longx nyei auv oc. Jiez gorn deix baav mbuo mv haih yienc mienh, mv baac mbuo yienc mbuo ganh zoux dongh mbuo haih zoux nyei gong. Se gorngv dorng jaa nyei mienh ninh mbuo zingx nyei nor, yiem ninh mbuo ganh nyei maengc ninh mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh oc, mv taaih Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih hnamv ninh mbuo jaa, yaac mv haih hnamv mienh. Weic zuqc ga'nyiec naaic ninh mv dunh yunh oc. Tin-Hungh naaic dunh yunh, zorqv mbuo mv hnamv, mbuo yaac mv hnamv diuh nyungc. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc hnamv Tin-Hungh, hoqc taaih Tin-Hungh, mbuo se daaih hnamv mbuo nyei fu'jueiv, hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nqox, hnamv ga'nyiec nyei mienh. Jaa se jienv nyei oc, bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dorng jaa mienh aqv. Weic zuqc mbuo nqa'haav hingv duqv dorng jaa oc. Yie mv hiuv duqv maaih 10 hnyangx oc, duqv 40 hnyangx aqv. Liuz nor, ziangh duqv 60 hnyangx nor, maaih 20 hnyangx oc, mv baac mv hiuv duqv 10 hnyangx. Weic naaic yie hiuv duqv ziangh duqv ziangh hoc nangv nyei nor, nyungc yie zoux oc, yie hiuv duqv gorngv dongh yie haih zoux nyei yie zoux nzengc bun yie auv. Liuz bun ninh hiuv duqv gorngv, o, mv maaih haaix dauh hnangv nor. Naaic mbuo zuqc hnangv nor ziangh nyei, mbuo nyei nqox baac oc, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc dongh mbuo bun mbuo nyei auv mbuo gorngv mv maaih haaix dauh mienh hnangv mbuo nyei nqox. Zoux nqox zoux auv mienh mbuo zuqc ziangh duqv hnangv nor, bun mienh, bun yie nqox gorngv mv maaih haaix dauh auv hnangv nor. Weic zuqc Cong-Mengh Sou 31 zaang ninh gorngv lungh ndiev maaih nzueic maaih nyei, lungh ndiev maaih ziex nyungc mv baac taaih Tin-Hungh nyei auv gengh puix duqv ceng. Maaih ziex nyungc oc, mbuo mangc taux mbuo gengh oix zuqc benx dongh nyungc mienh lengc nyei bun taux mbuo nyei auv, lengc nyei bun taux mbuo nqox. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux jaa naaic hnangv nor. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax, yiem naaiv seix zaangc Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh oc, cuotv liuz Tin-Hungh ceix mbuo nyei jaa. Ninh gorngv se gorngv mv zeiz Ziouv zoux biauv oc, se gorngv mv zeiz Ziouv ceix mbuo jaa, mv zeiz Ziouv benx mbuo nyei jaa haih wuonv, mbuo baeqc baeqc ndortv qaqv. Se gorngv mv zeiz Ziouv zuov mbuo nyei zingh oc, mbuo baeqc baeqc zuov jienv bueix njormh mv baac mv maaih nyungc tengx. Maaih leiz gorngv mbuo mv ging jienv hnyouv, mv zeiz Tin-Hungh tengx mbuo ging jienv hnyouv, mv zeiz Tin-Hungh waac tengx mbuo ging jienv hnyouv naaic. Mv gunv gorngv yie haih zoux ndongc haaix longx bun nyei auv oc, mv baac aav dangh zoux dorngc mi'aqv. Yie naaic mv maaih hnyouv hnamv jienv gorngv yie zoux dorngc nyei auv lorqc. Mv baac nzunc baav yie mv ging hnyouv oc, maaih dien zoux daaih mv horpc hnangv oc. Ga'naaiv fu'jueiv muoqv zuqc kung fai oc, za'naaic guaih qiex jiez mi'aqv, weic zuqc yie mv ging jienv hnyouv. Fioux dangh zuqc nzengc mi'aqv oc, mv horpc zuqc qiex jiez, mv baac muoqv ga'naaiv kung oc, yie kov fioux liuz carpet niaa, muoqv kung liuz guaih qiex jiez naaic zoux mv zuqc haaix nyungc. Mv baac yie buatc maaih biaa nyungc dongh mbuo mouz laanh mienh haih zoux oc, benx practical nyei. Mbuo zoux bun cing gorngv mbuo nyei jaa naaic se jienv yiem mbuo nyei maengc. Zoux auv zoux nqox mienh mbuo haih zoux oc. Da'yietv nyungc oc, mouz laanh mienh mbuo zoux m'jangc zoux sieqv mienh, mbuo haih bun Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv mouz laanh mienh haih zoux bun cing gorngv mbuo nyei jaa naaic jienv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv taaih Yesu Giduc, mbuo mv hnamv Yesu Giduc dongh cing-nzengc nyei, dongh siev ninh nyei maengc zeix mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh naaic, mv haih hnamv dongh mbuo nyei auv mbuo nqox lorqc, weic zuqc mbuo nyei auv mbuo nqox nzunc baav ninh mbuo gorngv laengz jienv ninh mbuo mv zoux ei, nzunc baav ninh mbuo gorngv zien mbuox mbuo, nzunc baav ninh mbuo mv zingx bun mbuo, mbuo fungc nor haih hnamv. Mv baac weic zuqc mbuo haih hnamv Tin-Hungh, mbuo se haih hnamv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc maaih Ging-Sou gorngv wuov nyungc hnamv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix mingh taux da'betv ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yaac yiem maanc sic haih hnamv, maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Da'yietv oc, mbuo zuqc maaih Yesu zoux mbuo Ziouv. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc maaih Ging-Sou nyungc hnamv. Maaih Ging-Sou gorngv taux nyungc hnamv oc, mbuo hnamv mienh dongh nyungc hnamv. Liuz da'faam oc, mbuo zuqc maaih sic mbuo zuqc njongc zorc. Maaih sic zuqc njongc zorc. E^fe^so Sou da'feix zaang 26 taux 27 gorngv, se gorngv mbuo qiex jiez, maiv dungx bun qiex jiez ndaangc, qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx bun ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv. Yiem mbuo i hmuangv naaic longx jiex nyuoqc, yie qiex jiez meih baac, meih qiex jiez baac. Mv gunv haaix nor baac, zorngv mbuo nzuonx, mbuo mba'hnoi ndortv oc, mbuo zuqc gorngv mengh. Yie laanh mienh hnangv nor nyei, nzunc baav yie qiex jiez siepv yie fai dorngc nor, mv baac yie mv oix bun, njang hnoi, hnangv hnoi weic zuqc hiuv duqv faix-fiuv sic nqaeqv i ziex hnoi nor mbuo aengx jaa qiex jiez oc. Ging-Sou yaac gorngv jienv heuc mbuo mv dungx bun mba'hnoi ndortv, mbuo zorc dangh deix sic hnangv nor mbuo ndaangc mbuo bueix mbuo gorngv mengh baeqc liuz. Mbuo tov, mbuo horpc zuqc tov, mbuo yaac tov zuiz liuz. Nzunc baav naaic gorngv, yie tov zuiz, yie dorngc meih, yie piatv meih camv haic. Yie zoux meih nyei nqox, yie horpc zuqc hnangv nor zoux, mv baac yie mv hnangv nor zoux. Fai yie horpc zuqc hnangv nor dau, yie mv zeiz hnangv nor dau. Mv gunv meih zoux dorngc, mv baac yie dau dorngc, yie tov zuiz oc. Hnangv nor gorngv hnangv, zorc duqv ziex nyungc mi'aqv. Dongh naaic hnangv nor gorngv hnangv. Da'faam nyungc oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc bun Yesu zoux Ziouv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc maaih Ging-Sou gorngv nyungc hnamv. Da'faam nyungc oc, mbuo maaih sic mbuo zuqc njongc zorc. Da'feix nyungc oc, mbuo zuqc goux jienv jaa, goux jienv hnyouv. Cong-Mengh Sou ninh gorngv oix zuqc faix fim. Cong-Mengh Sou da'feix zaang 23 gorngv, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Goux jienv mbuo nyei hnyouv oc. Goux jienv mbuo nyei hnyouv, goux jienv mbuo nyei hnamv, bun Tin-Hungh, bun mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Hnangv yie gorngv nor, longx jiex, maaih dauh mienh gorngv longx jiex nyei cie naaic dongh mbuo maaih nyei. Longx jiex mbuo nyei auv, longx jiex mbuo nqox dongh mbuo maaih nyei. Naaic jienv nyei bun taux mbuo lorz qangx longc qangx ceix mbuo nyei jaa, hoqc doqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv hnangv nor. Naaiv benx ceix mbuo nyei doic oc. Longc qangx daaih yienc mbuo nyei maengc. Dongh mienh gorngv nyei mv dungx bun zien taux mbuo nyei maengc nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie gux gorngv bun yie liuz, yie daaih benx yietc norm naanc yiem nyei maengc oc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv naaic daaih yie mbuo zuangv zaangc nor, yie gorngv mv zeiz lorqc, mv baac liuz yie daaih zuotc jienv zaangc. Yietc kang jiex kang yie gux gorngv daaih benx naanc daaih yiem yietc nyungc yiem nyei maengc. Haaix zanc yie qiex jiez nor, yie jangx taux yie gux naaic. Yie hnamv nzuonx mv daan gorngv yie qiex jiez dorngc mienh liuz, da'yietv dorngc Tin-Hungh dorngc mienh liuz aengx jangx taux yie gux gorngv naaic yietc nyungc waac. Jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh dorng jaa daaih lauh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mv zeiz gorngv nyei jaa naaic, you know, dongh horpc zuqc nyei jaa mv zeiz. Yie mbuo mv baac hnoi-hnoi daaih hnangv mbuo nyei jaa nor, bangc kaux Tin-Hungh. Hnoi-hnoi maaih yie mbuo nyei struggle. Yie gorngv nzengc mbuo maaih deix nor mbuo nyei jaa nor mbuo tengx mbuo gem jienv yie gorngv nzengc nyei sic mbuox mbuo. Yie gorngv oc, maaih qangx fu'jueiv muoqv ga'naaiv kung yie qiex jiez mv zuqc. Maaih qangx yie qiex jiez daaih yie jangx taux yie gux gorngv nyei jauv. Maaih qangx maaih ziex nyungc nyei yie gorngv nyei jauv mv horpc. Maaih qangx yie zuqc tov nyei fu'jueiv, maaih qangx yie gorngv dorngc tov nyei auv, maaih qangx yie gorngv dorngc mbuo jiu-baang. Nor maaih ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv baac mbuo maaih yietc seix mienh naaiv zoux hnangv. Jienv nyei bun mbuo nyei fai? Mbuo nyei jaa jienv bun mbuo nyei fai? Jienv bun yie nyei oc, nyei jaa naaic. So mbuo zuqc longc qangx hiuv duqv da'yietv oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ganh liepc daaih. Da'nyeic mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo maaih nyei. Dingc hnoi yiem tin-dorngh mbuo benx naamh nyouz hnangv, mbuo mv maaih. Liuz mbuo longc deix ziangh hoc, longc deix mbuo hnangv nor hnamv oc. Yie nzunc baav yie hnangv nor hnamv, se gorngv ih hnoi yie nzuonx mingh mv maaih nyei auv yiem nor hnangv nor, mv maaih nyei auv yiem naaiv jiu-baang nor hnangv nor. Naaiv wuov nzunc hnoi mbuo baaux nzung nqaai fai oc, liuz mbuo baaux daaih hnangv mienh buov maeqc mbeux nor fai oc, wuov dauh jiez gorn dauh mbungx mbatc mbungx mbatc nyei fai, hnangv nor zoux. Liuz wuov hnamv taux naaic oc, yie jangx taux ih hnoi oc benx, liuz lengc jeiv nyei benx yietc hnoi gorngv taux jaa jauv. Mv baac lengc jeiv ih hnoi jangx taux ih hnoi benx nyei auv cuotv seix hnoi oc. Mbuo maaih ziex dauh mbuo, mbuo auv cuotv seix hnoi naaic nor mbuo mingh daix dungz daix ngongh. Yie daaih dungz yaac mv oix zoux, ngongh mv oix zoux, sung nyei mv oix zoux haaix nyungc oc. Liuz yie mv hiuv duqv yie hnangv nor zoux hnangv nor, yie nyei Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic hnangv nor, nyei auv cuotv seix naaic, maaih deix mienh gorngv maaiz biangh bun. Liuz hnangv yie fiev duqv i diuh nzung daaih. Fiev diuh nzung daaih yie ganh mv haih nyienz oc. Wuov nzunc hnoi naaic ziouc heuc ninh tengx nyienz. Ninh nyienz daaih gorngv yietc dauh hnangv mv haih baaux, hnangv nor ziouc heuc ninh tengx jienv baaux. Hnangv nor mv haih fu zoux oc. Naaiv ih hnoi yie fiev duqv i diuh nzung daaih, weic zuqc gorngv taux gorngv jaa nyei jienv yaac bun taux yietc nyungc gorngv taux nyei jaa oc. Yie fiev duqv i diuh nzung daaih liuz nor, yie heuc Meix daaih caux jienv yie baaux oc. Liuz nor, baaux daaih yie hnamv jienv gorngv oix orn mbuo nyei hnyouv. Yie zipv meih daaih caux yie juangc maengc ziangh. Yie laengz jienv ziepc zuoqv caux hnamv meih. Maiv gunv buangh orn-lorqc fai youc nzauh, kungx nzuonx seix yie cingx haih leih nqoi meih. Yie zipv meih daaih caux yie juangc maengc ziangh. Yie laengz jienv hnamv duqv fu-sux meih. Maiv gunv buangh longx fai buangh kouv naaic, kungx nzuonx seix cingx haih leih nqoi meih. Yie tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo nyei jaa, bun mbuo haih ei mbuo laengz nyei waac, bun mbuo nyei hnamv jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv. Yie laengz zingh duqv meih caux dorng jauv, duqv juangc hnyouv juangc wuom caux juangc lingh, buangh zuqc sic mbuo zuqc bun hnyouv Tin-Hungh. Yie a'hneiv duqv meih zoux cai-dorngh. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv. Yie auv, yie zunc dingc hnyouv bun meih hnangv. Yie nyei guoqv laengz zingh meih. Yie gengh kungx hnamv meih ganh nduqc dauh. Yie hiuv meih maaih Tin-Hungh nyei zien hnamv cingx haih hnamv yie. Yie hnamv meih hnangv Ziouv hnamv yie nor. Yie yaac taaih meih. Mbuo laanh mbuo laanh, laanh yaac hnamv laanh. Yie oix buatc hnangv mbuo Yesu. Yie oix hnamv hnangv Ziouv hnamv jiu-baang. Mbuo benx yietc norm sin, laanh zuqc ceix laanh. Laanh oix zuqc fu-sux laanh. Laanh nziex laanh, laanh zunc hnyouv bun laanh. Yie hiuv yie piatv jiex dorngx meih camv. Yie yaac tov zuiz. Mbuo laanh guangc laanh zoux dorngc nyei jauv. Yie buatc meih maaih hnyouv hnamv Ziouv. Meih gengh hnyouv jangx hnyouv longx bun yie maaih gunv buangh kouv naanc, laanh tengx laanh ndaangc. Yie ndorpc meih zuqc kenv jiex, dorh ziex Ziouv Tin-Hungh bun meih yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.